bendishoná i santifiká bo nòmber ta i lo keda pa tur eternidat. Danki pa bo protekshon ku bo tin pa ku nos. E momentunan aki nos ta para un bia mas pa nos obedesé tu Palabra Santu. Abo laga bo Spiritu Santu bini pa yuda nos komprondé loke nos bai studia e okashon aki. Nos ta pidi esaki ku fe i siguransa ku lo bo bai kon laga nos komprondé loke bo a skibí den bo Palabra, nos orashon i pidimentu no pasobra nos ta digno. Pero nos pidi tur esakinan den nomber di bo Dushi Jesucristo nos Señor. Amen. Manera nos a bin ta trata e tópiko di e monumento konmemorativo di kreashon. Nos a pasa den e parti unu di e e serie di tópikonan aki i nos a bisa bia pasá ku tin un bataya entre Kristu i Satanas. Nos a bai mira wak ken diabel of Satanas ta, pasobra nos a bisa pa e téknika di kombate ta, bo mester konosé bo kontrinkante o sa kon bo ta bai derot'é. P'esei nos a para ketu riba ken diabel ta, pero outomátikamente nos mester di Kristu Hesus pa nos por bai tin viktoria kompleto, apsoluto riba diabel. Pero ta bon pa nos sa si ken e ta realmente. Nos a mira unda e piká. Kuminsá i pa nos por a nos a nos a mira ku diabel ta un matadó for di prinsipio, e ta un gañadó ku tur loke e papia ta mentira, ta bin for di su propio naturalesa pasobra e ta tata di mentira manera e beibel a deskribié. Ke men esei ta e base i nos i nos a bisa para ke riba e punto tambe ku e kos sentral di e bataya entre Kristu i Diabel ta adorashon. Nos a mira den Isaías kaminda ta bisa bo ku e ke e lo halsa su trono, esei tabata e pensamentu òf e intenshon di Diabel, ku e kier a bai halsa su trono mes haltu ku e Altísimo. Ke men e tabata ke práktikamente kita Dios for di su trono pa e sinta. Ke men esei tabata e plan, e intenshon di Diabel. I si awor aki e ta riba tera, ta mesun kos aki kual adorashon. I ta p'esei e monumento konmemorativo aki ta e parti sentral di e bataya. Ta p'esei ta sumamente importante pa nos por para ketu riba e tópiko aki. I pa nos bai kuminsá nos ta bai wak kiko ta un monumento konmemorativo. Ora wak e definishon di e palabra monumento konmemorativo, Na ingles e ta memorial. Memorial ta algu pa ku ta laga hende rekordá. I den nos isla tambe nos tin diferente monumentonan konmemorativo. Laga mi ku un ehèmpel di esaki ta e estatua di nos libertador Tula. Ke men, esei ta trese kuné ku kada bes ku nos mira e estatua di Tula aki, Kiko e ta laga nos komprondé? Kiko Tula a hasi pa nos den pasado? Keme esei ta un monumento konmemorativo, keme kada bes ku e hende mira e e kos, e ta rekordá bèk kiko e hende, e persona a nifiká pa su pais òf p'e persona individual. Ken por mira esei ta un monumento konmemorativo. Anto Dios tambe gusta traha ku monumentonan konmemorativo. I awe intenshon ta pa nos bai wak un di e e ehèmpelnan den Beibel pa nos mira kon Dios a usa monumento konmemorativo. Pa nos yega tiki tiki den e monumento konmemorativo di kreashon. Nos ta bai kue den e buki di Josué, kapítulo unu. Akinan mi ta bai nara e den Josué, pasobra mi ta bai kue e parti manera nos sa e pueblo di Israel tabata katibu na Egipto. Dios a usa Moisés pa saka nan poderosamente for di e tera di Egipto. Pero despues Moisés a bai sosegá. Ora Moisés a bai sosegá, Dios a yama Josué pa tuma e batuta over pa sigui ke trabou ku Moisés tabatin den e pueblo. Ke Moisés a bai muri, a muri, i Josué mester a tuma over e batuta i a sigui. I Dios a bisa Josué ku nan tin ku bai krusa e riu Jordan pa nan por bai e tera primintí ku Dios a primintí nan na Kanaan. I p'esei bo ta mira ku Josué, Dios tabatin intenshon pa hasi kosnan poderoso den Josué, ku el a mustra Josué kon e kos tin ku tuma lugá. ku luho i detayes. Ken bo ta mira kinan si wak den buki di Josué kapítulo 3, i nan bo ta mira ku Dios a bisa lo Josué kiko e tin ku hasi i kon e lo bai hasi e maravia atraves di Josué pa e pueblo por siña respetá Josué mesun kos ku nan tabata respetá Moisés. Ke men el a bisa Josué ku nan tin ku bai krusa e riu Jordan, pero e ta bai hasi Dios tabata ta tin planiá pa bai hasi un milager grandi dilanti e pueblo aki pa nan por mira i siña rekonosé Josué komo nan lider. I bo ta mira akinan e den Josué kapítulo 3 i nan Dios a duna diferente instrukshon kon e kos mester tuma lugá. Si bo wak bon e ta bisa bo ku e levitanan, e saserdote levitanan mester a hinsa e arka di aliansa i bai dilanti. I na momento ku Josué bisa nan pa nan kuminsá marcha, nan mester a tuma e arka di aliansa, kuminsá marcha, i e pueblo, na momento ku nan mira e arka di aliansa, e saserdotenan ku e arka di aliansa, nan mester sigui tras di e arka di aliansa, pero na un distansia ku Dios a stipulá. Ke bo ta mira asina nan mester a marcha pa nan bai e riu Jordan, pasobra nan destinashon tabata e tera primintí, kaminda Dios a primintí nan. Pero ora bo ta mira den Josué kapítulo 3, versíkulo 13 i 5, e ta bisa nan versíkulo 13, i, i lo sosodé ku ora plant'i pia di e saserdotenan ku tabata karga e arka di Señor, e Señor di henter mundu, sosegá den e awanan di Jordan, e awanan di Jordan lo wòrdu kòrtá E awanan ku ta kore for di ariba lo keda pará na un monton. Ke men Dios a bisa nan, Komentu ku e e pie di saserdotenan trapa den e riu Jordan, bo ta mira ku e awanan lo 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 stòp di kore, pasobra e pueblo tin ku pasa via di e riu Jordan den tera seku pa nan por pasa bai e tera primintí i pa nan por konkistá e teranan ku Dios a primintí na e pueblo di Israel. Tambe asina a sosodé, i si bo bai versíkulo dieseis di Josué tres, e ta bisa, E awanan ku tabata kore for di ariba a keda pará i a lanta na un monton, un distansia grandi for di Adam, e stat ku ta keda banda di Saretan. E awanan ku tabata basha bai den direkshon di laman di Araba, Laman Salu a wòrdu kòrtá kitá kompletamente, asina e pueblo a krusa enfrente di Jeriko. E saserdotenan ku tabata karga e arka di aliansa di señor tabata para firme riba tera seku meimei di Jordan, miéntras ku henter e Israel tabata krusa riba tera seku te ora henter e nashon a kaba di krusa Jordan. Ke bo ta mira kinan? Ki mal milagro maravioso Dios a proveé pa e pueblo di Israel aki, ku el a pasa nan dor di e riu Jordan riba tera seku pa nan por yega nan destinashon. Awor, ora nan kabi pasa, si wak Josué kapítulo 4, versíkulo 1 i 4, awor nos paga bon atenshon, e ta bisa aki na versíkulo 1, Awor a sosodé ku ora henter e nashon a kaba di krusa Jordan, Señor a papia ku Josué bisando ke men despues ku tur e pueblo a kabi krusa Jordan, Dios tabatin un mensahe pa Josué. Aki nan nos ta bai wòrdu introdusí na e monumento konmemorativo den e tempu aki, e suseso ku a sosodé ku e pueblo a pasa dor di e Jordan, e riu Jordan den tera seku. Ke men Dios tabatin e plan pa semper nan keda rekordá e momento aki, pasobra bo ta mira ku Dios gusta traha ku monumentonan konmemorativo, pasobra Dios sa ku hende tin e tendensia di lubidá kosnan. I ta p'esei Dios ta traha ku monumento konmemorativo pa kada bes ku e hende mira e kos, e kòrda kiko Dios a hasi pa su den pasado i ku E Dios aki lo ta ku e den presente tambe. E e esaki e monu e meta di e monumento konmemorativo ta pa e pasa di generashon pa generashon. Awor bo ta mira kinan ora Dios a bisa Josué ke e te e te e te papia kuné, el a bisa Josué na versíkulo dos di Josué kuater, Tuma pa boso mes diesdos hòmber for di e pueblo, un hòmber for di kada tribu, i ordená nan bisando, Kohe pa boso mes 12 piedra for di aki, for di meimei di Jordan, for di e lugá kaminda e saserdotenan su pianan ta para firme, i pasa nan over ku boso i pone nan na e lugá kaminda boso lo hospedá awenochi. Asina Hosue a yama 12 hòmbernan ku el a nombra for di e yunan di Israel, un hòmber for di kada tribu. Ke men, Dios a duna Hosue un mandato. Ke men, e mester a buska 12 hòmber for di e tribunan di Israel i nan mester a kue 12 piedra pa nan pasa over kuné i pa nan pone nan kaminda debe keda drumi e anochi ei, pasobra Dios ta tin algu ku e piedranan aki. Ora wak versíkulo 5 e ta bisa, I Hosue a bisa nan, Krusa atrobe bai na e arka di señor boso Dios meimei di Jordan, i kada un di boso hisa un piedra pone riba su skouder, konforme e kantidat di e tribunan di e yunan di Israel. Laga esaki ta un señal meimei di boso, pa ora boso yunan puntra despues, bisando, Kiko e piedranan aki ta nifiká pa boso? Boso bisa nan, Pasobra e awanan di Jordan a wòrdu kòrtá dilanti di e arka di aliansa di señor, ora ku esaki tabata krusa Jordan, e awanan di Jordan a wòrdu kòrtá. Asina e piedranan aki mester bira un konmemorashon pa e yunan di Israel pa semper. Kende bo ta mira akinan? E intenshon di e piedranan ku Dios a pidi pa nan pasa over kuné, ke men nan e motibu nan mester a kon e piedranan mester a konmemorá algu. Kiko nan mester a konmemorá? Ku Dios a pasa e pueblo di Israel riba tera seku dor di e riu Jordan i e mester ta un konmemorashon pa e yunan di Israel pa semper. Ken pa ora e yunan puntra Kiko e pena aki ta nifiká? E tata por splika e yu ku esaki ta dia ku Dios a pasa nos dor di e riu Jordan, saka nos for di Egipto pa hiba nos Kanaan. El a pasa nos dor di e riu Jordan riba tera seku pa nos por a tin viktoria. Ke men esei tabata e mishon i e meta di e e piedranan ku nan mester a pasa over kuné. Ke men e piedranan mester a fungi komo un konmemorashon, ke men nan tabata un monumento konmemorativo pa nan por keda kòrda kiko Dios a hasi pa nan pasa nan dor di e riu Jordan. Ken pa nos komprondé kon Dios ta usa e monumento konmemorativonan. Dios sa ku hende tin e tendensia di lubidá, anto segun generashon ta bai, e ta bai verwater te verwater. Ta p'esei el a instituí e monumento konmemorativo den okashon ei di Josué pa e generashon por sigui kòrda pa kiko Dios a hasi ku nan pasando nan dor di e riu Jordan. I bo ta mira na versíkulo 21, e ta bolbe bisa, El a bisa yunan di Israel, Den futuro, Ora boso yunan puntra nan tata bisando, Kiko e piedranan aki ta nifiká? E ora ei boso lo splika boso yunan bisando, Israel a krusa Jordan aki riba tera seku. Keme esei tabata e meta di e piedranan ku nan mester a krusa kuné pa bai kaminda nan mester a keda drumi e anochi ei. Awor, tin un otro monumento konmemorativo tambe. Cual nos ta manera nos sa ora Moises a saca e pueblo for di Egipto, nos ta corda Dios a manda diferente plaganan, pero Farao a haci su corazon duro cu e no kier a laga e pueblo di Dios bay. Y dado momento Dios mester a bay asina leu cu e mester a mata e primogenitonan, como e yunan prome nance den e pueblo di Egipto. Y el a bisa e su pueblo cu nan mester a mata un lamchi perfecto pa nan por hunta e sanger na e kozijn di e porta, pasobra e lo manda e angel ku lo pasa i lo mata tur e primogénitonan, òf mihó bisá, e promé nansénan den e tempu ei. Pero e pueblo di Israel mester a hunta e kozijn ku sanger ku ta representá e Lamchi, kual ta Kristu Hesus. I ora e angel di morto pasa, ora e mira e kozijn huntá ku sanger, e ta pasa esei forbei i Esun ku no tin e e sanger runtá, esei outomátikamente esei lo bai e primogénito lo wòrdu tumá. Te men, ora nan mester a hasi esaki, Dios a bisa nan na Éxodo, den Éxodo 12, versíkulo 14, Awor e dia aki mester ta un konmemorashon pa boso, i boso mester selebr'é komo un fiesta na Señor. Durante di tur boso generashonnan boso mester selebr'é komo un ordenansa pa semper. Keme esaki eigenlijk ta e pas. Over ta e Pasku, mihó bisá, ta e dia ku e pueblo di Israel a sali for di Egipto den e rumbo pa bai Kanaan. Ke men akinan ta e loke e maravia ku Dios a hasi dor di di laga Fárao mira e poder di Dios dor di kita e primogénitonan di Egipto i protehá esunnan, e yunan di e pueblo di Israel. Pa bo mira pasobra nan a hunta e sanger ku ta representá e sanger di Kristu Hesus riba nan kuzein, ku ora ei nan por a skapa for di e morto ku Dios a manda riba e e e angel bai kumpli kuné. Ke men p'esei, dor ku nan Dios a spar e pueblo dor di e e morto di e primogénitonan, p'esei el a bisa nan ku nan esaki mester ta un Nan mester selebrá e e e e Pasku aki, e Passover aki, pa semper. E mester ta un monumen un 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 konmemorashon, mi ta bisa kinan den versíkulo dieskuater. Awor e dia aki mester ta un konmemorashon pa boso, i boso mester selebr'é komo un fiesta na Señor durante tur boso generashon. Ke men, kada bes ku nan kòrda e fecha i e dia ei, nan mester a konmemor'é. Pasobra ta e dia ei nan a wòrdu liberá for di e pueblo di Egipto. Kema esei mester a fungi komo un un konmemorashon di liberashon. Amen. Por mira ku Dios gusta usa e monumentonan konmemorativo pa hende keda rekordá, keda kòrda kiko Dios a hasi pa nos. I ta p'esei ora nos ta bai mas mas aleu den e monumento konmemorativo di kreashon, nos tin mira e importansia di esaki i nos ta bai mira ku realmente dikon Dios a instituí e monumento konmemorativo aki na kreashon. I mi kier a yama danki pa e atenshon. Nos ta wanta wanta parti dos akinan. Pero nos ta bai sigui ku parti tres, kaminda nos ta bai amplia kada mes mas i mas i mas te ora nos saka tur e sous, tur e juice, tur loke nan lo mester sa den e tópiko, e tema di e monumento konmemorativo di kreashon. Tata Dios, danki un bia mas manera bo por a pasa nos dor di e studio aki. Mi ta pidi bo bendishoná kada persona ku ta skuchando e studio aki. Permití, Señor, ku bo Spiritu Santu por yuda nan komprondé e loke nan ta wòrdu spliká atraves di bo Palabra. Ta ku nos grandemente i permití ku nan por keda skucha pa kada bes huntu nos por krese den bo grasia. Ta e ora nos orashon i pidimentu pasobra nos ta digno pa risibi tur esakinan den nòmber di bo dushi Jesucristo nos Señor. Amèn.